Hayi, hayi, uyandixaka yazi. Yazi ubuqala utya ipilchard phaa kulaa flat yakho phaa, uqale ukhitshwa ndim espare, uyaqala ukwazi nobona nospare. Ngosondixelela ngeekakakazi zothabisa endingabazama ngamakhwenkwe aphi lawo. Askies man, ngizoyibuyisa imali yakho, ungawari. Imalini ngani? Jonga ke into efuna ukundenzela yona, ndifuna, jonga, ndifuna ubuyisa nalaa oste bendikuthengele yona, ubuyela kwabaphaqa bakho berelay uhlala ubanxiba nokunetha imvula, uyeva? Awa, ntho tseo fela. Ye, sozonyela uba awuwa mani, xela unyawuwa nyawuwa. Uyabona ngoku, jonga ngoku, uyabona, mamela, jonga, uyabona ngubani ixesha ngoku? Ndifuna kuthi kubetha bo-8 zibe zarosta zipha endlini. Ufuna i-all-star yakho? Hayi, ndifuna i-all-star yam, ndiyayifuna i-all-star yam. Uze uzenzani ngayo? Hayi, loo nto ithengisa nokusendleleni, uyikalisa noba kusendleleni, andiyinika amaphara apha endleleni. Akawuyideserve mos, awundideserve mani, ungusatanakazi yazi. Nawe usathane, hawu. The way mani, yazi, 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 the way bendikuthembe ngakhona mani, yazi iinto ozenzayo mani, ngathi udinga amasiko. Hamba uthenga ama-sweet, uzoba right. Amaswiti antoni? Angithi manje uyalwa. Hamba uthenga ama-sweet, uzoba right, ungawari. Heyi, hayi, ndiyikholelwa ke le nto le. Hayi, so umuntu, oh, you she didn't know spare. She didn't know spare. Uwe umuntu ku spare. Hayi, ngendlela endiyibona ngayo, kutsho ukuthi ndimbindim lo sisipewi.